Hiche ni a pat a chun Kikimin jong John chu galguh bol thingnoi mi ahi chu ahetan ahi. Aman jong athilto ho chu angaiton ahile akingaisen alha asetan ahi. Thu ho chu achal achal in aloi apai te le Mimin in jong ahin hetan ahi. Mimin jong athang atom lheh jengin Kikim kibol chu hinlah, dam le bitna in ahung kile thei jeh chun akipah kit in ama jong lhamon dingin ache tan ahi. Kikim koma alhun phat in Kikim in Mimin amu mu a chun ajah achan akihei mang tan ahi. Mimin in, Kim, idia nang le nang kingaise nahim, Pathen in eini dia aphalam joh agon hinte, atile Kikim in hitin ahin donbut tan ahi. He o, kikhen tate, khonung tengle najumna ding kahin boldoh sanga, atin akap tan ahi. Mimin in abenga long amitlhi chu athehpeh in, Kim, ken nang lungset sangpen kachan nahi jeh in dalbol thei ponge, iti jongle chun lungset jing dinga kakigel lhah ahi, tin asei tan ahi. Hitah chun Kikim jong akipah valin Mimin chunga chun akingaijin akap tan ahi. Kikim jong aloi apai ten atilkhouvin, alunglhah dailouna din aseiyun, akipapana dingin hinkho amankhompi tauvin ahi. Mimin in jong Kikim chu alungset val jeh in phat tin nitin in atilkhouvin alunglhah dailouna dingin aseipeh jingin ahi. Phat le nikho achalin Kikim in jong aloi apai te panpina jalin alhasetna ho cheng milin kipah in college ahung kai pan kit tan ahi. Ahinlah akipana chu asot jou pon, aloi apai te toh kipah tah a atoukhom jing lai u chun, aphone chu ring ahung gingin aman jong aven ahile Hoineonu ahi jeh chun alan, hello atile Hoineonu thusei ajah ajah chun lunggim tah in phone chu akoi lhan. Aloi hon ipi ti ham tia adoh leu, apa photlot changlouva adammo a hospital a alhut dan thu chu lunggim tah in asei tan ahi. Hitah chun aganna thei pen in amahon jong hospital lang adel tauvin ahi. Hospital alhun phat un doctor hon ju aha don val jeh a asung langa agilpi le achop ho ahitheilou dan thu chu aseiyun, operation kibol le vang dam ding ahi, ahinlah ju vang adon thei kit talou ding ahi. Ahinlah hiche operation bolna dinga chun specialist surgeon khat ngai intin sum jong lakh 2 tobang lut inte. Hiche chu najo ding le vang dam intin, achuti loule keihon bol thei dang kanei tapouve atin doctor pa chun asei tan ahi. Hiche ajah jah chun Kikim mai chu amol deh jengin Mimin le aloi hon jong nommo asa thei lheh jengun Kikim in jong naochaga khat ahi ding chu agel thei himhim pon. Chule apa jong ju le sa a lop ahi vanga anu angaina, apa chunga themkhat beh hijongle aban thei jeh chun apa aumlou ding chu agel thei tapon ahi. Hichun Kikim in doctor operation dingin nei kigotpeh un, sum le pai di chu lungkham da tauvin, keiman hin choi nange atin, chuin doctor pan jong Kikim pa chu operation theatre a apuilut in operation dingin akigong tauvin ahi. Kikim in jong apa a-it val jeh a operation dinga asei vang chun sum le pai lahna ding alungkham in alainat val jeh in, kei neilou chagan sum le pai hijat pipi chu hoiya kalah ding ham atin akap tan ahi. Hichun aloi hon alhem un, ipi nalung neopi ham, keiho kom u hila, keihon kakithopi diu ahi atin alhamon tauvin ahi. Hichun amahon jong ahahsatna u chu post social media a abol un, panpina athum tauvin, mi khat mi ni in cheng 1 cheng 2 tia ahin thot khamkham chu adong khom lele uvin ahi. Kikim in jong a status ho le a social media platform jouse a chun panpina athum in post abol tan ahi. Ahinlah sum le pai chu adong lhing jou pouvin Kikim jong lungkhamnan adim cheh cheh jengin ahi. Apa ahuhdoh jou lou ding tam tia lainat tah le lungkham tah a aum jing lai a chun, a phone chu ring ahung gingin aman jong alan, hello atile hospital authority ho chun call ahin bol un. Hoiya na um ham, nasum hin thot jong ahung lhungin napa jong operation kichai ding koncha ahitan, pung 1 jou le napa nakimupi thei ahitai tin ahin sei un, athat tauvin ahi. Hichun ama jong alungdong valin pah jong akipah in aloi paite jong thil umdan chu ahetsah tan ahile amaho jong alungdong thei lheh un pah jong akipah uvin ahi. Operation a dinga isum dondoh u la lakh 1 jong lhing hit laiyin koiman la deposit abol pouvin ale koiin apeh ham atiuvin, lungdong tah in hospital lang chu ahin del tauvin ahi. Hospital alhun un counter a tounu chu adoh leu, injo langa chun mi khat ahungin, nangho insung mite chu kahi atin, GPay number athumin kapeh le pung makhai jouva sum chu hung kithot lut nahi atin, hiche kalval chu imacha ahet be tapon ahi. Amahon jong khol ding ti leu, counter a tounun information apeh kalval u chu imacha ahet lou jeh u chun akhol thei tapouvin ahi. Kikim jong kipanan adimin operation akichai phat in apa aga kimupi in ahi. Anu thah nun vang imacha donse in anei pon, na phat phat hinam tin kamcheng khat cha jong alha kha pon ahi. Anu thah nu umchan chu Kikim jong alai anan hinlah alainatna thu cheng khat jong asei pon ahi. Operation akichai vanga discharge bol thei ahilou jeh chun hospital a aum un. Mimin in jong hospital bill ho le lou le ai bill adang dang ho jong chu apeh peh jingin ahi. Kikim jong Mimin in akithopina ho chu akiphalam jin, kiphalamna thu asei ji le Mimin in, kei hi nang dia koi kahi a, kakoma kiphalamna thu nasei ji ham, tukal hin sei kit tahih na tin asei jin, Kikim chu alhamon in ahi. Phat le nikho achal in apa jong in a dingin discharge ana bol tauvin, chuin amahon jong in langa din ana polha tauvin ahi. Kikim pan jong ju adu lheh vang chun adon popo le athi ding akihet jeh chun akitim hamham in, Kikim in jong apa chu ahin vesuin lou le ai ho ahin nehsah in ahin boipi jing tan ahi. Jan khat hi Kikim in lekha asim pen in, akoma akoi phone chu ring ahung gingin aven hile unknown number ahi jeh chun ama jong akingaito in ala tan ahi. Hello, hello. Koi jong nahi ji uva, mi phone in bol ji uva, pao la pao ji lou. Tukal na pao lou diu le phone in bol kit hih un, ka phat na sumang uve. Atin phone chu akoi in phat agei sang phat in ama jong akichol tan ahi. Phat le nikho achal in apa jong ahung ol tan, Kikim in jong apa chu ju adon le hel na dingin aseipeh jingin ahi. Apa jong ahung ol dom phat in ama jong college che akipan kit tan, aloi apai ten angailutna le akhoto nau ho chu ama jong akipah lheh in ahi. College a nikhat hi announcement abol un, semester jong kichai pai ding hitan, college semester final exam bolna dinga deoni hon clear na kibol lou a le koimacha exam na kibolsah lou hel diu ahi atin, due list asodoh tauvin ahile Kikim jong ajao tan ahi. Kikim jong apa chunga kisung gepsel ahi jeh chun sum le pai lahna ding chu alungkham kit tan ahi. Phatseh a aloi apai te koma panpi thum ding chu akigel le akiphalam in, apeh thei lou le ngah dingin akigel lha tan ahi. Mimin in jong Kikim boina lainatna le hahsatna ho chu ahen Kikim koma, ha, na boina na hahsatna ho hin sei jin kiti le la imacha na sei ji pon, ole nei lungset lou ngap ngap tam tin asei in, Kikim in jong kiphalam tah in, um in, hiti chun gel hih in, nang banga ka lungset ka ngai ding aum lou nahet chu la atin. Amani jong phat agei sang phat in in a dingin akikhen hon tan ahi. Ajing in college a Mimin in Kikim koma hung o khatvei office a gache hite atin, amani jong office langa din ahung hon tan ahi. Lampi a Hoineo le Lamsi jong akitopi hon in, amaho jong office langa dingin ahung kijot khom tauvin ahi. Office alhun ding kon un Mimin in jong aphone aladoh in ahong in, GPay account a chun alut in, details ho chu Kikim koma asei in, che in lang na dues ho chu ga ki clear in atin asei tan ahi. Kikim jong akiphalam in anom tapon ahile aloi apai te chun ajol un achai chai nan Kikim jong kiphalam sasan ahung nom tan ahi. Chuin office a aloinu Hoineo toh Lamsi toh alut un principal pa koma adong tauvin ahi. Principal pan jong, e Kim, nan sei le bah kan geldoh e, nanga a chu phatante, ima jouse clear kibol lai tai, pi khoh ngai tapoi tin ahin sei in ahile amaho jong lungdong tah in ahung kile doh tauvin ahi. Thil umchan ho chu Mimin jong ahetsah tauvin ahile Mimin jong alung adong lheh jeng in, aloi teni Lamsi le Hoineo chun, Kim, nang vang na vang pha mong mong e. Genthei kisa jongle chun Pathen in na gentheina nahetpeh jing in, na gentheina chan a na kithopi jing e atin asei lhon tan ahi. Kikim in jong alungthim tah a, koi hi jeh a hitia hi ka gentheina chan a eikithopi jing ham atin lungsa in anei in ahi. Amaho jong kipah tah in college akai un phat le nikho achal in college jong ahin jou tauvin ahi. Mi gunchu, mi pontho ahi hon jeh chun Mimin le Kikim chu position holder in hung pang hon tan ahile aloi hon jong kipapi thei lheh un ahi. Nikhat hi Kikim jong college achai jou u, bol ding umlou pet cha hin aloinu Hoineo chun shopping a dingin ahin tem tan ahile, sum anei lou jeh chun athuphan hinlah Hoineo in asei teitei phat na chun achai chai nan anom in amani jong bazar langa ahung hon tan ahi. Sun nilhum a chun bazar a avah hon in Hoineo in jong aloinu Kikim dingin thil neocha cha achohpeh in nilhah langa dukan khat a Hoineo in von alhen pet cha hin ama akinunghei in ahile, agal lang khat a John bike chunga atouva mi toh akihou chu ahin mutan ahi. Aman jong aloinu hetsah talouvin thipbeh chan ache in John nunga chun agatou tan ahi. John in jong ahetdoh phat in akingjot jengin Kikim in jong, He o, kei kahi bouve, lungset tah in hiche lai khun nung thah o, atin. Alangkhat langa Hoineo in jong, Kim, hiche von hi nadeilou ham, atin ahung kihei jin ahile, Kikim le John gari neo a ana kipoh mang hon chu ahin muchet in, aman jong lungdong tah in, As, chinu kisahsahna vang hi akichai deh jenge, atin avon lhen ban chu akilhen kit tan ahi. Kikim in jong John chu park khat na ahin puilut in alhun hon phat in Kikim in, He o, lai hi ahite, kham to, atin. Akham phat in Kikim chu akum in chabi chu alan ache tan ahi. Chuin John in jong lungdong tah in chabi chu athum in anung ahin del tan ahi. Kikim in jong alunga agel in, I atile John toh hin kagenthei kahahsat kakipa niseh le kakisuhto ji hon ahidem? Ahile agu a hi eilungsetna athima eina jui ngam ham? Ahilou jongle Pathen thilgon jeh a kakisuhto ji hon ham? A ipi chu hitale alunggel hetchetna pha ahi, atin Kikim jong achen thingphung lim noi khat na atou tan ahi. John in jong Kikim chu ahin nailut in akhut na kona chabi chu la ding tia akhut agah lhang le Kikim in akhut chu akhin mangin, He o, kasei nom khat aume, atin. Chuin John in jong Kikim chu aven, chomkhat jouvin thipchet in akoma chun atou tan ahi. Kikim in jong, He o, hichan chan a nei kithopi, nei ngailutna ho jeh in nachunga kakipa e. Tunia kasei ding hi asetnan jong gel hih in, chule hiche kasei jeh in numei jum le ja helou, numei chavai in jong nei gel hih in, kasei dia lomlou ahi jongle nei ngaidam in. Nei lungset, nei khotona ho hi kavet le nangin ima nei gel lou vangin ken nang lungset sangpen kahin chan ni tai. He o, ken nang kahin lungset ni, atin athipchet tan ahi. John jong thipchet in aumin chomkhat jouvin ahung dingdoh in lunghang thim tah in Kikim khut na kon chun chabi asat lhan, Ven, nangin kei koi kahi neihepoi, neihe le chun hiche jong chu seipon nate. Hiche sanga chun namalam hinkho uva ajohna ding, na insung genthei kilena ding, nanu napan nakineppi na ho suhbulhit johna dingin ngaiton. Kihambol in, lungsetna kipui lam vaisah hih in, amavang thahatnan nei jon, atin John in jong abike chu akitol in ache mang tan ahi. Kikim jong akigelgel le jahcha akisan, athilse ho chu akise in, agel lou lam beh thilsoh ahi phat in chun alainat lheh in ahi. Ahinlah John in asei ma banga amalam hinkhoa mi lolhing tah khat ahi theina dia nasatah a kihambol dingin akigel lhan. Ama jong ahungin auto khat akikhamin inlang ahin jon tan ahi. Inlam jona ahung jing lai a chun phatlot chang louvin, amol alhang thong jengin meithat ahung gingin lampi pang laitah chun galguh bol ho ahung kikapto tauvin ahi. Hitah chun auto driver pa jong ati ajan akin val jeh chun Kikim chu don talouvin agari apatna chun achom lhan alubu ajampi tan ahi. Kikim jong ati ajan akithing leuvin hitia aum den le meichang lamleng le hon akha a athi thei ahi akihet jeh chun akum lhan thingphung nung khat na akisel tan ahi. Alangkhat langa John te ho jong melma ho toh nasatah in akikapto un, melma hon alon vuh ding phat un a commander pu uvin kinungkhin dingin order alha tan ahi. Amaho jong akinungkhin pan tauvin ahi. Kikim jong akiselna muna meichang lamleng le ho chun akengkom laitah ana kha tan ahile ati aja val in apeng jah jengin ahile, John in jong numei pen gin ajan akihei jin ahile Kikim gal lailung tah a tija pumpuma lampi panga thingphunga akisel chu ahin mu tan ahi. Jacob in jong aloipan abol got chu ahet jeh chun, John, bol hih in, atile aseicha toh kitoh chet in John in bike akiman in Kikim umna lam chu adel lut tan ahi. Jacob in jong aloipa huhnan cover firing abol in, John in jong Kikim koma hung kaldoh loi in atin, chipet tah chun meichang khat ahung lengin John khut chu akha tan ahi. Jacob in jong aloipa huhnan melmapa chu ahin kaplih tan. John in jong akhut kikap kha lai donlou khop in Kikim huhnan ahin jampi tan ahi. John teni ahung potdoh lhon phat in aloi ho jong ahung kinungkhin tauvin ahi. Mun bit lai ahin phah phat un amaho jong akichol un, Jacob in, Bai, hospital a cheu te, atile John in, Akhoh ahi bai, phapai tante, atin, chipet tah chun commander pu uvin John chu lunghang tah in ahin ven. Ibola direct order nasah louva na um ham, atin, alunghang tan ahi. Kikim in jong ama jeh a John in hichan chan a houset angai chu nommo asan. Asakhao a apo arumal chu ahin ladoh in, abot keh in John khut chu atompeh tan ahi. Kikim in jong thilong pumpum in, He o, kakipah e, kei hi nang dia ipi kahi hija, nahinkho jong itcha lou khop ma hitia chu nachon ham, atin akap tan ahi. Amaho jong hiche lai chu umden thei ahilou jeh un ahung kipatdoh kit tauvin ahi. Kikim jong hitia apui lele leu boina ato thei ahi jeh chun kho khat in adalha den tauvin. Hiche kho a chun Kikim jong akihetpi aloipa um ahi jeh chun loipa te kithopina jal in dam le bit in inlang kile kit tan ahi. Alangkhat langa John te ho jong camp alhun un a commander uvin, John in galpetna direct order apalkeh jeh in dan dungjuiyin gotna peuvin atin. Amaho jong dan dungjuiya kivaipo ahi jeh u chun anop ada beh mun John chu avei tauvin ahi. Alangkhat langa a commander pu jong John hitia abol chu nommo asan, ahinlah dan dungjui ahi jeh chun alona ji ahepon. Chule athilbol ho jong chu alunghan vangin akipapi lheh in, Kikim chu aman agapuidoh lou hile melma hon i alo u chu asei thei lou jeh chun ama jong John umchan chu akipah lheh in ahi. John jong punishment akichai phat na hin mun khat in thipchet in atouvin ahile, aloipa Jacob chu lhasetah in ahungin, John, ipi ham nangaito, ipi ham nalunggel? Hiche numeinu chu na ipi hija hitia chu nachon ham? Chule hamset vangset natoh le chun i kati ding ham kei, atin lhasetah in akilhaset ham tan ahi. Jacob in jong alainat val jeh in lunghan tah thon, hiche numeinu chu na ipi hija nachuti hu a nachuti panpi ham? Athi le thi tave ta, atin ahung kisen in ahile, photlot chang louvin John in aloipa collar chu aman in bang toh sonbeh in, Hey, atin aloh tan ahi. Chuin aloi hon jong lungdong tah le tija pumpum in ahin nailut loi chelon, aneo hon a pat kingailut tah a kivop hon a, chengkhat cha jong osang himhim a kihou khalou teni, tunia dougal melma banga kibol hon chu alungdong thei lheh un ahi. A commander uvin, John, John, lha in, atin. John in jong aloipa chu alha in ahile ahailel val jeh in akhu thot thot jeng in ahi. Jacob in jong aloipa umchan chu angaiton, a itia pat a thu chengkhat cha jong nil khalou aloipan hiche numeinu jeh a abolna ho chu angaiton ahile, asung thu thil khat um inte tin ahin gel tan ahi. John jong thipchet in thingphung noi khat na atouvin hiche pettah chun ol heu chan aban chu ahung kikhoi in ama jong akihejin aven ahile aloipa Jacob chu ana hitan. Jacob jong akoma ol heu chan ahung tou lhan ahi. Jacob in theitui khat ahin ladoh in aman themkhat adon in akeh khat tabang chu John apen. John in jong akilah in adon tan ahi. Hitah chun John in aneo lai ahin geldoh in, aneo lai a lunghel tah a mun khat na thipchet na atou pet in aban chu ol heu chan ahung kikhoi in ama jong akhuda in aven ahile Jacob chu ahitan, akoma ol chan ahung tou lhan. Theitui khat ahin ladoh in akeh khat adon in akeh khat chu John apetan ahi. John in jong aven chomkhat akingaiton akilah in adon tan ahi. Chuin Jacob in John chu alhamon in hiche nia pat na chun ahung kiheto hon in loi le pai a ahung um pan hon tan ahi. John in jong aloipa Jacob abolna chu nommo asan, Jacob, injo langa ka umchan chu nei ngaidam o. Jacob in jong, John, eini kikah pou chu ka ngaidam san ahi. Ahinlah tuni na umchan vang chu ka lung adong e, ipi thu um ham, atin. John jong thipchet in aum in chomkhat jouvin, ama chu kanu sung khat ka penpi ka naonu ahi, ahin ti tan ahi. Hiche tah chun Jacob jong akingdot jeng in alungdong val in, Nao, numei nanei lam lah nei seipeh kha pon, atin. Chuin John in jong athu umdan ho jouse chu aloipa chu seipeh tan ahi. Kikim jong hitia mohseh a aum chu aki-oi tapon, toh ding tham ding ahin kihol pan tan ahile, college akaina a oja ho chun Kikim chu ahet chilchet u ahi jeh chun, achihna thepna mohseh ahi ding chu agel thei pouvin, hijeh chun medical student hi toh, amaho college branch khat na MBBS man lhomcha asim theina dingin thu ahetsah tauvin ahi. Kikim jong kipah tah in aloinu Hoineo toh chun college langa ache hon in angaicha ho aga kisuhto hon tan ahi. A oja ho chun Kikim koma, alhom pen a kum 4 kum 5 beh training nabol teitei angai je. Admission fee hihen, adang dang a dinga fixed deposit one time payment a 1 lakh nasun teitei angai je. Hiche 1 lakh chu tu hung lhung ding Saturday kah a hi peh teitei angai jin. Hiche khatvei lakh khat nasun chu training nachai kah a hostel fee hihen, adang dang ima jouse free a nakipe ding ahitai, cheng khat cha jong nakilah peh be lou ding ahitai, atin. Phaten kingaiton lang hin, hiche tobang manlhomcha a MBBS training nachai theina ding chance nanung mu kit ding vang katahsan tapoi. Tin aseiyin Kikim tenin jong ima jouse angaicha ding ho ahet lhon phat in ahung doh lhon tan ahi. Kikim le Hoineo jong Hoineo tetna aum lhonin Mimin in kholai lenga ahung ding dan thu ahin hetsah lhonin phat chomkhat jouvin Mimin te ho jong ahung lhung tauvin ahi. Mimin in jong Kikim chu aven ahile nidang tobang louva amaiso akikhel phat in chun, ipi nati ham Kim atile Kikim in, ima kati hih e he o atin ngoichen in ahin donbut tan ahi. Chuin Mimin in Hoineo koma, Neo, Kikim hi ipi ti ham tin adongin ahile Hoineo in thil umchan ho jouse chu aseipeh tan ahi. Mimin in jong Kikim chu alhamonin, O, Kim, hiche popo a nalungneo ji. Kikim in, He o, MBBS training chu bol lou dinga kakigel lhah ahitai, atin. Mimin in jong Kikim tuhkhuh sam chu olchan ajutpeh in, Ibola nalungneo ji ham, kei kaum hila, lungneng in lang thoh hat in, ima jouse alampipi um nante. Atin aloi dang hon jong Kikim chu alhamonin, panna thei thei a panhu ding dan thu ahetsah tauvin ahile, aloi ho jal chun Kikim in jong kinepna thah khat anei kit tan ahi. Phat ageisang phat in Mimin te ho jong inlang ahung kile un. Sum le pai jouse aman apohdoh dia asei vang a chun, apetpet nikhat nini sunga sum chujat jat lahna ding mun ahet lou jeh chun alungkham lheh in. Hinlah adongmanun akineppi na ho chu athona akilesah nom kit pon ahi. Mimin in jong sum le pai chu holna thei thei a aholin phat le nikho achalin Friday ahung lhung tan ahi. Kikim in jong tuchan geiya sum le pai apeh thei lou jeh in somai ngui hiuvin akingaiton. Phat hitichan uma bon kipe thei lou chu tujan khat kah a sum le pai chujat peh ding chu set leiya pat chollhanu kitham go tobang bep sei u ding hin, hiche sanga chun kahina toh kitoh a toh dang tham dang kihol tange. Atin lunghimo tah in aum tan ahile, aphone chu ring ahung gingin aven ahile unknown number ahi jeh chun lah le lah lou ding asai kah in achaichai nan alan. Hello. Hello, hiche Kikim hilou ham? Henge kahe, koi nahi hitam? Training a dia sum nen thot jong chu ahung lut tan, flight ticket jong kan thot ding hitan, Monday ni mama le nong kipatdoh ding, nong lhun lhun training najao pat thei hitai. Atin phone chu akoi tan ahi. Hitah chun Kikim jong alungdong valin kipa toh athon, u min bol ahisah jeh chun Mimin chu phone abolin, jing le kimuto hite tin asei tan ahile, Mimin in ipi da am atile, Kikim in, jing teng naseipeh tange atin aman jong phone akoiyin kipah tah in samang ajalin jing khovah kal angah lelin ahi. Jingkho ahung vah tan aman jong bol ding toh ding ho chu akibolin, an akihonin, akihon min jouvin, anen Mimin toh kimutona dilang chu ajon tan ahi. Phat chomkhat jouvin Mimin chu car a kon ngoichehna ahung kumlhah chu ahin mun. Kikim in jong Mimin chu adel lut in akolin, He o, kakipah vale. Nang jeh a kaneo a pat katup jing MBBS training bol thei dingin kaum tai, atin akap tan ahi. Mimin in jong Kikim chu lungdong tah in aven, Boi, kap hih in, ibola nakap ham, nakipa joh ding hilou ham, atin alhi athehpeh tan ahi. Kikim in jong Mimin in asei phat in akalai abangin inlang ahung kile lhon tan ahi. Hoineo in jong thil umchan dan ho chu ahet phat in Kikim hetlou kah a Mimin toh chun akihou lhichel chu lhon. Phat chomkhat jouvin ahung khasudot lhonin Kikim chu ahin ve lhon tan ahi. Hoineo in Kikim koma kigo o atile Kikim in ipi da am atile Hoineo in kigo in katile kigo le chun ahi atin avon themkhat chu apen Kikim chu ahin puidoh lhon tan ahi. Kikim chu adah cham louvin bazar a ahin puilut lhonin von hihen, thingkhong hihen, ache teng angaicha ding jouse chu achohpeh lhon tan ahi. Kikim vang akiphalam in adan hinlah amanin Kikim thusei chu la in jong anei lhon pon ahi. Kikim jong aloi hon akhotona ho chu agelin akipah in aloi ho chunga akipana thu asei chim thei pon ahi. Phat le nikho achalin Kikim jong jinga che ding hitan hijeh chun jana aloi ho toh atou khom un. Aloi hon jong amani chu phat apeh un hijeh chun game kichem loi, adongma ho toh kihou loi, ahi thei thei nauvin akhosa tauvin ahi. Kikim in jong Mimin koma, He o, kache ding ni anai cheh cheh le kalung ahel cheh cheh e, nang toh kigamlhat ding kagel thei himhim poi. Ahi hi e, che da tange, atin. Mimin in, Boi, ven, leiset khantou tatoh a mobile phone aumdoh a pat khat le khat kigamlatna aum tapon ahi. Kipah tah a nache a, kipah tah a lolhinna le pachanna puma in mun nahung vailhun ding kana ngah jing ding nahi, lunglen in atin, alhamon in ahi. Phat ageisang phat in Mimin in jong, ale keiho jong che tavinge, lungneo hih in, jing le airport na dia kahung lah kit ding nahi atin, aloi ho toh chun amaho jong in langa dingin akipatdoh tauvin ahi. Ajing ahi hi in Mimin in aloipa Thangcha toh Lamsi toh Kikim chu ahung lauvin, Hoineo pannan airport lang ajon tauvin ahi. Akikhen ding kon un Kikim in, he o, ahi hi e, che da tange, nangho dalhan kakalsong doh jou poi atin alhilong tan ahi. Mimin in, boi, ibola nalhilon ham, tunia genthei nahi, khonung le inopsahna ding ahi, nahiti le iti umden hen neiti u ham atin. Kikim chu alhamon un, Mimin in phone a kiheto jing nate tin, Kikim jong aloi ho lhamonna jal in kipah tah in airport sunga alut tan ahi. Mimin in jong Kikim touna huikong chu mitmu phahna chan ave mang kei jin, akihetdoh lou vangin alunghel val jeh in ana lhilong in ahi. Ajachat toh aloi ho mu ding adeilou jeh in akitheh lo jin, ngoichen in in lang ahin jon tauvin ahi. Mimin le Kikim jong phone a akiheto jing lhon in, anop ahah dan thu akihou ji lhon in, Mimin in Kikim chu panpina thei thei, lhamonna thei thei in alhamon jin, sum le pai jong angaichat teng kimanchahna dingin jong athot jin ahi. Phat le nikho, kum le lha jong akihe jin, Mimin le Kikim jong phone a kah vah vah le akihetto ji lhon vangin tahmel mu louna kum kho asot in, kum 5 jen ana lhing tan ahi. Mimin in Kikim chu lungdong tah in akol in, aphone apick louna hapta khat jen ahi phat na chun pasal ahi vangin alung aneuvin alungleng lheh in ahi. Akol apick mong mong lou phat in alungthim a, ole kilungsetpi kingaipi adang anei ngap hitam atin alunggim lheh in ahi. Lunggim tah a aum jing lai in, aphone chu ring ahung ging in aven ahile Kikim ahi phat in kipah tah in apick loi chel in, Hello, Kim, ibola tulai kakol napick lou ham? He o, tulai exam kabol uvin tin le hin seipeh ding kati le, oja hon kaphone alah phat na kahin seipeh man lou hi, ngaidam. Atin ahile Mimin in, o, kei chu la kalung adong man in. Kikim in, He o, hoiya naum ham? Mimin in, park a kaum e, ilungset hon kipatna park, tuni hi ipi ni hi nahe nam? Kahe hih e, he o, ipi ni ham? Nangin kalungsetna neisanpeh a neinoppehna nikho, hiche nikho seh hile nang umlou a pat nang um banga kagel a park lang hi kajot jing ahi, atin athipchet tan ahi. Mimin jong lunghel tah a thipchetna aum jing lai in aban ahung kitham in ama jong ngoichen in akihei jin ahile, phat sotpi melmu talou alungset pen Kikim chu amasanga kipah tah in ana ding in ahi. Hichun Mimin jong alung adong val in Kikim chu ave den tan ahile, Kikim in, ibola nei chuti vet ham, phat sotpi ikimuto lou phat na hi, ole neihaimil ngap hitam? Mimin in Kikim beng chu asipeh in Kikim in adeh atin. Mimin in ibola nahung ding neihetsah lou atile Kikim in surprise, surprise kapeh nom jeh a hapta khat jen naphone kapick lou hi atin. Amani jong atoukhom lhon in akihoulim lhon tan ahi. Mimin in itia nahung ham, ni masa nia chu kahung hi he o. Nakom hung ding katile, kihung lhung pan bep hi jeh a suhtoh ding tam val a kahung thei lou. Ale na training itobang ahi nam? Pathen lungset in training jong anom in degree certificate jong kahin kilah doh in. Chule training kachai degree certificate kakilah lah a chun, vangphat umtah in hospital khat na natoh theina ding offer kamu pai in. Hospital authority ho toh kahung kihouto uva appointment letter jong kahin kilah a, lhakit na tong pan dinga kaum ahitai. Atin chuin Mimin in, Congratulations, Kim. Sorry, doctor, atile Kikim in, akhoh hih e, thanks, Kikim neiti o, atin. Doctor bon kihilou lai. Mimin in, nung tengle nahin haimil hih o na, doctor. Kikim in, he o, hichan kaphah theina hi nang jal ahin, idia kahai ding ham? Training bol theina ding sum chu eina pehpeh hih le chun hichan kaphah ding katahsan poi. Atin chuin Mimin jong mai ngoi chen in akun lhan, nao, nei ngaidam in, sum chu kei peh ahipoi. Aphat kah a suhtup ding kati le kasuhtup jou lou hi. Lunggim tah a kaum jing lai in phone nahin bol in, jing le kimuto hite natin. Ipi jeh a ham kati le, jing le sei tange natin. Natin nakoi paipai in, seiding katia phone khan le bol jongle napick tapoi. Ajinga ikimuto to lhonin sum chu keipeh danin naseiyin, kei jong kalung adong valin kakiphat lam toh seiding kahepoi. Apetna chu seiding katile nakipana maiso lamang joh a kapan kha ding ham katia kasei lou hi, nei ngaidam in. Hiche thu ajah jah chun Kikim jong alungdong valin, ale sum chu koi peh ham atin. Mimin in hiche chu he kei jong tuni channa kalungdonna, koi peh ham tia kakhol vangin kahedoh jou poi. Atin Mimin in Kikim koma, nao, lungdong val hih in, Pathen in alampipi agon hinte, hiche sangin natohna thama genthei hahsa ho kithopi jingin lang, nagenthei nahahsat kom le nakithopi jing nu, nakithopi jing pa chu Pathen henga taonan geldoh jingin tin aseiyin, alungdonna a konin alhamonin ahi. Alangkhat langa John jong dammon jalkhun chunga alumin Jacob tin akouvin. Jacob in, hoi bai, lai ka um e, ipi hitam? John in, ngui heu chan, Jacob ven, kei din leiset a nang le iloi ho tilou koima kanei poi. Jacob, achaina din thil khat neibolpeh ding kadei e. Jacob in, ipi ham, seijin, nang ding ahipou le kahinkho jong pe dia gotsa kahi. John jong ahai nemin, ima jouse hetsah phat hitai, akomin neipui tan, atin. Jacob jong akingaiton chomkhat jouvin gari agalan John chu ahengdoh tan ahi. Langkhat langa Haopu chapang hon jong Mimin le Kikim pa nga atou chu amu phat un, hichu hoilou ham, SP Mangcha chapa Mimin chu ahi, khat khu ale Kikim hilou ham tin aseiyin ahile, alah uva mi khat chun, henge Kikim ahi tin ahin donbut tan ahi. Achutile tunia hi sailuchang khat a vacha ni kikap lha chu la atin, Haopu chu call abol tan ahi. Hello boss, Mangcha chapa Mimin chu kamu tauvin. Akoma Kikim kiti numei khat jong aumin, nachapan adel lele a, ama jeh a college a kona jong deldoh a aumna nu chu ahi. Achutile meichang chang khat melma ni. Ani lhona hin man uvin lang hin pui tao. Mimin in jong Kikim koma Kim phat jong ageisang tan kile ding ngaito tate atin akipatdoh lhon tan ahile. Photlot louvin akom lhona gari ahung kinga dimset in gari a kon chun Haopu chapang ho ahung kumlha uvin. Hello, gollhang, thimthu nana sut lhon ham? Nei ngaidam uvin kan suboi lhon jeh in. Mimin in jong ipi ham nadei u? Gollhang, nadong khai, kadei u chu thildang imacha ahipoi, nangni nahi atin. Aloi ho koma, hoi, mantup uvin. Kikim jong akichat jeh in Mimin nunga akiselin Mimin le Haopu chapang ho chu akidel tauvin ahi. Mimin jong gollhang fel tah le thahat tah ahi jeh chun Haopu chapang ho chun alona ji ahepouvin achai chai nan. Alah uva kona mi khat chun pistol ahin satdoh in Kikim adoi tan ahi. Hitah chun Mimin in jong bolthei neilouvin Haopu chapang ho chun avo tauvin ahi. Avoh khopset phat un gari a ahengdoh uvin apumang tauvin ahi. Hoineo jong Kikim koma dingin park langa chun ahungin ahile Haopu chapang hon Mimin le Kikim apumang u chu amu chen in ahi. Anung del ding tile numei ahi jeh in alona ji ahepon lunggim tah in aum den tan ahi. Hiche pettah chun John le Jacob jong park chu ahung lhung chet lhonin. Amani amumu chun Hoineo in jong, he o, Kikim chu langkhun apumang tauve atin lunggim tah in asei tan ahi. John in jong apumang na lang u chu adongin anung adel lhon tan ahi. Alangkhat langa Mangcha jong in a aum jing lai a chun a phone chu ring ahung gingin aven chomkhat jouvin ala tan ahi. Hello, SP, nadam jing hinam? Haopu, manlouva kihouna ding phat kanei hih e, kakoi e. Khongai jin SP, nachapa khankho tolou nahim? Nachapa kei khut in aum e. Atin phone a kona chun achapa aw chu ahin ngaisah tan ahile Mangcha jong akingdot jengin lunghang tah in. Haopu, eini kinopmo mana hiche khohelou chapang chunga nachu ham? SP, phaten ngaiyin, kol dangin aja popo le nachapa hinkho. Nang jong nahet ding ahi, gamla a ka construction site langa chun nachanga hungin. Atin phone chu akoi tan ahi, chuin Mangcha jong kino tah in akigongin koima hetsah louvin aseina lang chu ajon tan ahi. Mangcha jong alhun lhunin, "Welcome, welcome, SP, welcome, hung touvin, hung touvin." Mangcha jong kisenin, "Haopu, kachapa la, kachapa la am?" SP, cool down, cool down. Nangho police ho hi nahi, mitin mitang sen lele bou hi nahi nau ahi. Atin achapang ho chu thu apen ahile Mimin chu ahenun ahin puidoh tauvin ahi. Mimin in jong apa amu mu chun alungdong in Mangchan jong, Boi, lungneo hih in, kei kaum hih la, ima nati lou ding ahi. Haopu jong anuiyin, atin achapang ho chu thu ape kit tan ahi. Hichun Kikim jong chu ahin puidoh un Kikim le Mimin chu khum khat khat na ahen tauvin ahi. Haopun, ama hi ahile namou ding nu, kei dinga jong kamou ding nu. Koi joh ichan hon ham tunin kihe tante. Mangchan jong, Haopu, ipi ham nadei, seiyin. SP, kadei sotna kasei ahitai, ahinlah aphat akile tai. Sei masat hilou ham, nahin nikho nasim pat thei ahitai kati hilou ham, atin achapang ho chu thu apen Mangcha jong ahen tauvin ahi. Haopun jong pistol khat alan Mangcha chalpang tah chun asutoh in, SP, nungteng le warning eikipe poi tin nei oimo hih in tia kasei masat ahi, hijeh chun nommo sa hih in. Mangchan jong, Haopu, nasei chu tua jong kapeh thei nalai ahi. Haopun jong meithal chu akauvin, SP, selthi nunga seltho ikai le ipi akanna um em, phat akichai ahitai. Mimin in jong apa kibolna chu amun, bol hih un tin ahung kisen tan ahi. Haopu jong anuiyin, ahangsan e kati, keipi hong sunga sakhi khat aham ngam chu. Atin achapang ho toh chun engse tah in anui tauvin ahi. Hiche pettah chun meithal ahung gingin, alah uva mi khat chu ahung lhuh in alung u adongin position akila un. Nasatah in akikapto tauvin ahi. John le Jacob jong mi ni sep ahi hon vangin training hoitah achai ahi jeh un, haopute ho tamjo vangun alona ji ahepouvin ahi. Amaho jong nasatah in akikapto un, haopute ho jong athung huihui jeng un ahi. Akikapto pumpum un Jacob in cover firing abol in John in Kikim te ho lang chu anailut tan ahi. John in jong Kikim chu anailut in akihenna khao chu alhap pen ahile, melmate meichang in anung langa kona John pangtah chu ahin kha tan ahi. John in hicheng chu donlou kham in Kikim kihenna khao chu alhap pen, Mimin a jong alhap pen ahin puidoh tan ahi. Mun bit lai ahung thun thun un Mimin in jong kapa atin apa umna lang chu adel go tan ahile John in akhut chu atun khongai jin atin. Mimin in jong John thusei chu ngailouvin neilha in kapa koma che inge atile, John jong alung ahangin ahung kisen in khongai jin kati naja lou ham atin Mimin chu asol le in. Aman meichang lah in Mangcha umna lang chu anailut tan ahi. John in jong Mangcha umna aphah phah chun anung langa kon in aphah tham chu ahung kikap tan ahile chuin ama jong alhu den tan ahi. Akihei jin aven ahile Ngampu ahi chu ahetan chuin lunghang tah in a pistol chu akauvin Ngampu chalpang chu akap peh in athat tan ahi. Hitah chun amoh chengse chu ajam un John in jong Mangcha kihenna chu alham in ahin pui phei tan ahi. Akom u ahung lhun in John in jong meichang in akhahna ho chu athoh lel in alhu tan ahi. Jacob in jong aloipa chu adel lut loi in aphong in, John, ipi nati ham, hung in hospital a che hite. Ding in, hospital a che hite kati chu. Akhoh poi Jacob, ima ti ponge. Atin aloipa chunga akingai pum a chun Kikim chu aven. Henu, thangvana kon nachanu hi hin ven, nakinepna bangin mi lolhing tah khat ahitai, nalhao lha lhai tante na. Atin Kikim chu akou nai in, Boi, kei hi neihe nam? Kikim in jong, He o, koi nahi ham? John in jong, Boi, kei hi naneo laiya nakhohet masanga nakikhenpi nu Gogo chu kahi. Atin amitlhan anu chu ahung kilangin lui panga adingin ama jong agal langkhat na adingin, anun kipah tah a ama langa dinga ahin khutjap chu amun. Gogo in jong kipah tah in lui chu apalin anu lang chu ajon tan ahi. Anu kom alhun in anun kipah tah in a-ang koi in, chupet tah chun meilom in atom lhon in alengmang paipai lhon tan ahi. Hitah chun Gogo jong aloipa chunga kona tol a akile lhan ahaitan paipai tan ahi. Jacob in jong sei ding helouvin aloipa lungdamsa chu aven, a-ang koi in akouvin akap kap jeng tan ahi. Akoma ho chu Jacob umchan ve jouva khatcha aumpouvin, Kikim jong lungdon ding ham, kipa ding ham, ole ka ding ham mah leuvin Jacob umchan chu aven ahi. Phat chomkhat jouvin Jacob in jong Kikim chu ahin ven, lhilong pumin. Nang vang naselung amol val e. Amona jong hilouva napan nanu thahnu tohgon a kon in a ahin deldoh a pat, ama khankho ding neokhat cha jong to louva nang khankho tona hinkho ahin man ahi. Mi banga nachih nathip ding adei jeh in, naloinu nu le pa amangchan lekha nahin simsah in, college kaina ding sum le pai nanei lou ahet jeh in, aloiho mangchan birthday gift dan in sum le pai tamtah napen. College installment jeh a exam nabol lou ding jong alai anan napeh peh in. Chuseh chu ahipoi, naneo a pat nu neilouva hinkho nahin man jeh in nachagat ding agel thei pon. Napa dammo chunga jong nalhaso ding nalainat peh in, aneicha sun mangchan najen dam peh in. Hiche guh chu ahipoi, na un ichan a nangailut nam nahet nom em? Kahung kihet uva pat thil neocha hijeng jongle keima thusahna jaolouva imacha bol lou pa chun, nang MBBS training bol theina dia ahinpi a kidney kisan jong ajoh a, nang khankho tona thichan geiya jong pang ahi. Kei eihetsah le kajahda ding ahet jeh a guhthim a a kidney jong ajoh a, nalolhinna ding phat le nikho sim puma, lupna chunga genthei tah a lou le ai thahatna hai hamham a nalolhin ni ana nga hamham ahi, atin SP Mangcha chu aven. SP sir, police hon mat dia nahol jing kei u Stephen chu koidang hipoi, ama hi ahi. Jacob thusei ajah phat na chun Mangcha jong akingdot jengin, Jacob in jong, SP sir, kaloipan mi avon athat nan, hinlah mona neilou avoh a atha lam kahe khapoi. Police ho het dia Stephen, keiho het dia John, ami hina mongmong go go, atin, akihei mangin Kikim chu aven. Kim, nangin gel le chun Ngampute ho khut a boina nato teng nahung kithopi ji chu, vangphatna nahung kithopi ji dan a nagel mai thei hi. Ahinlah chuti chu ahipoi, nakalson natin changa nachin lhih jing kei jeh a bou nakithopi thei ahi, atin Kikim in jong ahinkho chesa ho chu agelin, John in akithopina ho le athusei ho chu ageldoh in, aneo laiya aloi hon na u go go nangailou ham tia adoh ho jong chu ageldoh in, achaichai nan Kikim in jong John chu a u go go ahi ding chu atahsan in anailut in akouvin akap tan ahi. Hiche pettah chun police ho ahung kitol lut un Kikim in jong aven ahile police ho lah a apa jong ahung jao chu amu tan ahi. Kikim pa jong ahung lhailut in achanu khut chu atu in akai jin, Kim, hungin, nang puiya kahung hi, ibola hiche thilong chu nakol a nakaka ham, atin. Kikim in jong, He pa, u Gogo sopi kiti hi kanei khah lou ham, chule chapa Gogo kiti nana nei khah lou ham, atin. Chuin apan jong achanu khut chu lunghang tah in asep lhan, Ijat vei neidoh got ham, na u Gogo kiti aum khapoi kati lou ham, atin akisen tan ahi. Kikim in jong, He pa, ka u Gogo kiti um mongmong lou ham, atin. Aumpoi kati le umlouva hijeng lou ding ham, atin akisen tan ahile, Kikim in jong apa ngeiphe chu abehpeh in, Nang tobang pa a kanei khah hi iti vanga jong kanei ham? Kaneo a pat sum le pai chihna thepna hihen mi otcha le hela ihin vesui jinga ka u chu. Inbon kihedoh jou louva jing le nilhah a jukham jing nang ba iti nahet ding ham? Chuin kap pumpum in hospital a thi dinga na um chunga jong sum le pai a hihen naboina jouse sulham a chu hiche sahlu tah a nanei najithahnu khu nahisah ham? Koidang hipoi, nachapa khat seh Gogo ahi. Ahinlah nang chapa kaneipoi tia nasei ngam nalai. Tunia pat nacha kahi tapoi, atin lunghang tah le lainat tah in asei tan ahi. Nangin kacha ahipoi tia nanot thap vanga nachapa nang le kei dia aphatna hi einin ihepha jou lhon poi, atin akap den tan ahi. Hitah chun Kikim pa jong akingdot jengin John thilong chu aven ahile, angonga khi khat aki-o chu ahin mun, aman jong anailut in aven ahile, aji masanu toh akichen tila aman jong birthday gift a apeh khi ahi chu ahin hetan ahi. Khi monga chun box neocha khat akikhai in ahongdoh in aven ahile asunga chun achapa Gogo le ajinun acha sen lai Kikim apoma akilim lah nau chu ana hitan ahi. Anung lang chu ave kit in ahile ama lim jong khat ana um in, hichun John chu achapa Gogo ahi chu ahetan ahi. Hitah chun aman jong kap pumpum in, Boi, leiset gentheina jouse thoh jou talouva nahinna nachan hitam? Ima jouse najo kei suhkhel ahi. Tunin genthei sah kit talou dingin kakitem e, hung thouvin boi, atin. Achapa thilong chu akolin akap tan ahi. Police hon jong aumchan u chu ave jou pouvin hinlah, alou theilou ahitah jeh in Gogo thilong jong chu hospital langa dingin gari a ahengdoh tauvin ahi. Mangchan jong Inspector pa koma, Inspector sir, duty in vang kaum pon hijongle, nagel thei ding le phat chomkhat neipeh a hiche mipa toh hin kakihou thei ding ham, atin Jacob chu akoh tan ahi. Inspector pa jong chomkhat akingaiton, chomkhat jouvin, no sese nache masa uvin lang, kei le ka team hon hiche mipa hi oltah in hin pui tauvinge, atin asol tauvin ahi. Inspector pan jong Mangcha chu atahsan mama, police officer kitahtah khat ahi jeh a chun ginmona belin phat ape tan ahi. Jacob in jong lungdong tah in, SP sir, ipi thu um tam, atin. Mangchan jong, boi, namin ipi ham, atile Jacob in, kamin Jacob ahi, atin. Mangchan, chuchu kati ahipoi, namin mongmong kati ahi. Jacob jong athip chet in chomkhat jouvin, kamin Lelen ahi. Mangchan jong lungdong thim tah in, boi, nanu napa min ipi ham, nanu napa damna lai ahinam, chule iti Gogo toh nahung kisuhto u ham? Jacob jong thip chet in aumin chomkhat jouvin lungngai tah in, janmang tabang hinkho hi kama phahpoh dinga jong kadeilou, geldoh dinga jong kadeilou, janmang dia jong kaphal lou thusim ho hi tunin kaphahpoh dingin aum kit tai. Sir, kei hi nu le pa neilou naochaga orphanage a hung khanglen kahin. Kakhohet thei a pat kanu le kapa koiham jong kahepoi. Kei a dia kanu le kapa kaneisun chu orphan home bol teni bou chu ahi, atin athip chet in chomkhat jouvin, kum 5, kum 6 vel kahi ahin nikhat hi orphan home bol teni chun chapang khat ahin puilut lhonin, ama chu mi pao behseh lou ahin, achanga lunghel tah in aum jin ahi. Nikhat achanga aum pet hin kanailut in, kalhamon tan ahile ama jong ahung lungmong domin, amin kadongin ahile kamin John ahi, atin hiche nia pat chun kahung kigom pan tauvin ahi. John toh keini chu kakivop thei lheh lhonin phat le nikho achalin, kum 18 kahung lhin ahin nikhat hi vangset umtah in hiche orphan home bol teni chun gari a accident ahin toh lhonin hospital a damdoh jou talou dingin aum lhon tan ahi. Orphan home neinu chun kei chu eihol hol jengin kache in ahile, hailal pumpum in hitin ahin seiyin ahi. Jacob, nang hi gamlah khat lampi panga kamu lhon nahin. Kamu lhon a chu namihina hetthei ding aumcha sun chu bracelet na Lelen tia kisun tailou chu thildang ima aumpon ahi. Hijeh a chu namin hi Jacob Lelen tia kasah lhon ahi. Nang jeh a hiche orphan home hi kitungdoh ahi, atin akhut chu ahin lhangin Jacob chu bracelet chu apetan ahi. Jacob in jong akilah in ahile chuin ama jong ahaitan paipai tan ahi. Keiho jong thomhao tah in suhna ding sahna ding helouvin kaum uvin. Keiho jong hitia kaum jing leu, kel a kathi gam diu kahet jeh u chun keiho dia lampi aumcha sun hiche galguh bol ho lah a hin kahung jao tauvin ahi, atin athip chet tan ahi. Mangchan jong lungdong tah le lhilong pumin Jacob thusei ho chu angaijin chuin aphone chu aladoh in, ajinu chu call abolin, Nengboi, genthei tah le hahsa tah a nanga jing nachapa chu namu nom lou ham? Nachapa chu kei koma aume, tia ajipan ahin sei kamcheng ajah jah chun ama jong akingdot jengin, He o, aganna thei pena kahung ding ahi, atin akigongin ajipa lang chu adel tan ahi. Jacob in jong lungdong tah in, Sir, ipi nasei naham, atile Mangchan jong ngoi cheh in, Boi, kei hi napa kahi, atile police ho le achapa Mimin le Jacob jong alungdong thei lheh un ahi. Nengboi jong ajipa kom ahung lhun lhun in asangkhol chu atu in aloh in, Hoiham kachapa, hoiham kachapa, atile Mangchan jong Jacob chu akopeh tan ahi. Ama jong mingol bangin alhai jel in Jacob khut chu aven ahile masang laiya Lelen tia asutna bracelet akibu chu ahin mu tan ahi. Nengboi in jong Jacob sangkhol chu ahohdoh in ahile atungtun lailunga thilha melchih aum chu ahin mun. Chuin Jacob chu a-angkoi in hakap in akap tan ahi. Boi, idia hibang lomlom a hi neigenthei sah lomlom ham? Kum hitichan nahing lai pul kadouva kalhilonna ho hi nanun nachunga kasuhkhel jeh a kachan dia lom himai tante, atin akap tan ahi. Chuin Jacob in jong lunghang thim tah in Nengboi chu ahin sondoh in ahile Mangchan jong, Boi, ven, nanu toh kei hi high school life a pat hung kilungset jing kahi lhonin, 12 exam kahin jo jou lhonin, kingai lai nopsahna ding kagel lhon na jal in nahung kijil in, jalah a jumna kasan them lou jeh in suhmang ding katin ahile, Nengboi in kasunga kijil kachanna nana chu ibola kasuhmang ding ham, hiche ham kalungsetna nei ti chu atin akap tan ahi. Mangchan jong adongmanu chu alhemin, vangphat umtah in 12 exam achai u college akai lou pen u ahi jeh in koiman ahepon ahi. Mangchan jong adongmanu chu alhemin hiche nia pat in chun naovop selna dingin ahung kisaboi jing lhonin ahi. Nengboi in jong anaovop selna dingin von ala dehduh ho ahin kivon pan tan ahi. Phat le nikho achal in Nengboi jong anavah phat ahung lhing tan. Amani jong akihouto lhonin a inkote hetsah louvin a inkote koma mun choma che danin kilep lhonin gamlang ahin jon lhon tan ahi. Gamlah chun hahsatah in Nengboi in jong acha masapen chu ahin tan ahi. Achapa chu aven ahile alungse val in a-anglum a apomin, Boi, hibang lungset umna mel hi suhmang ding pou kana ti lhonin atin akap tan ahi. Jalah a jumna kasang them poi Boi, jopan ngailut banjal nasang thei poi, hichun nang le kei gi bang eikhen tai. Atin aseiyin akhutna abu a bracelet chu asut lhan lelen tin asunin, kap pumpum in achapa khutna chun abu peh tan ahi. Aman jong pon ahin choicha sunsun a chun achapa chu atom tan ahile atungtuna thilha melchih lentah aum chu ahin mu tan ahi. Chuin Mangchan agal langa gari khat ahung chu ahin mun Nengboi koma, Nengboi, igal lang hona gari khat ahung e. Naocha hi, hiche lai lampi panga hin gari a hung hon amu teitei na dingin koi tin eini kiseldoh tate atin. Amani jong kicheng lou laiya chanei ahi lhon jeh chun ajachat man lhonin naocha chu lampi panga gari a hung hon amu teitei na dingin akoi lhonin amani jong kiseldoh lhon tan ahi. Amanin jong naosen chu agal vet lhonin ahile naosen chu akap kap jengin ahi. Nengboi in jong achapa kap o angai ngam lou phat in dindoh a achapa lang chu del deh tile, Mangchan jong akhut chu atuh loi in, ipi ham nabol, ijo tengle min in hetdoh kha lhon ding ahi atin. Adongmanu kam chu akap o kijah louna dingin asip peh tan ahi. Gari jong chu ahung nai in naosen koma ahung kingan gari sunga kon chun numei khat le pasal khat ahung kumlha lhonin ahi. Numeinun jong naosen chu apomin ahile akalai silpon bang abang tan ahi. Mitenin jong naosen chu chomkhat set aboipi lhonin, amanin aboipi sunga chun naosen chu athip chet jengin ahi. Amanin jong akom vel a chun anu apa thei ahol le lhonin ahile koima amu lhon pon. Naosen chu lampi panga akoi kit lhonin gari kot chu ahong lhonin che ding kisah lhon le, naosen chu ahung ha kah cheh in naosen kah chu numeinu jong alai ana valin, gari kot chu akha in naosen lang chu anai lut in apom kit tan ahile naosen chu athip chet kit in ahi. Numeinun jong, He o, naosen hi kavet vet le khat tou khat in adeilou jeh a hena sasa adalhah hile akilom e. Naosen hi kalung ase valin hiche lai hin dalha thei taponge. Hijeh a chu kipuiya kacha banga kisin ding kati ahitai. He o, neilungset le kei le naosen hi nangin naji le nangma tah in nahin nacha banga nagel lou ding le he o, neingaidam in tunia pat kikhen tate. Pasal pan jong numeinu chu aven, adongmanu lunglet dan chu akipapi lheh in ahi. Aman jong adongmanu koma, Boi, nacha chu kacha hiding, nanao chu kanao hiding, namelma jong kamelma hiding ahi. Ken nang khen jou ponge, ipi hijongle hinkho a dia lungset sangpen kachan nahitai, atin. Numeinun jong kipah tah in nao chu kipomin gari sunga alut tan ahi. Chuin amani jong kipatdoh lhon tan ahi. Chuin Nengboi jong kipatdoh loiyin gari nung chu adel tan ahile adel pha tapon ahi. Ama jong lainat tah in akap den tan. Hitah chun alungthim a anun ahilna chu ahung kilangin ahi. Nengboi, ven, nanu ken chanu chapa a kahin kalaigil ga khat seh nahi. Hijeh chun chingthei in tulai phat hi apha tapoi. Numei hinkho hi hahsatah hinkho ahi. Ajot dan nathep lou le nungteng le kisihna, jumna, maimohna nato ding ahi. Numei nahin napah hoilai lou nom pasal tampi nahel a, nadei a, nangai a, nakingaipi jong um inte. Hijongle kichen kahsea, nungteng kisih louna dia numei hinkho thengtah le chingthei tah a naman ding ahi. Atin ahile Nengboi in jong, As henu, kachim behseh e, nakoma in popo le numei hinkho, numei hinkho. Nangho khang le keiho khang jong hi kibang tapoi, themkhat jong khangtou domdom in. Nungteng kisih louna dia kingai lai hinkho chingthei tah a naman angai ji. Chitailou sei ding dang jong nahet jou lou hitam. Tia anu toh kihouna chu ageldoh in, anu thusei angailou chu akisih in ahi. Amani jong lhasetah le laina pumpum in inlang ahung kile lhon in, phat le nikho achal in thil umchan dan ho jouse chu a insung miten jong ahin hetauvin ahile alunghang thei lheh un ahi. Amaho jong akihouto un, hitia jum le maimohna ito jing sang uvin atiuvin, Nengboi le Mangcha chu akichensah tauvin ahi. Amani jong akichen jou lhon in achapa hon chu suh le tunga ahol lhon in ahile, amu lhon pon ahi. Alangkhat langa mi teni jong akicheng lhon in, chadang hin be talouvin, Lelen chu achabang bangin akisin lhon tan ahi. Amanin jong chuni a pat chun orphan abol pan lhon in, nu le pa neilou chapang tamtah akhomtup lhon in, naochaga tamtah a dinga kingaina lentah ahung sohdoh lhon tan ahi. Tin Mangchan thusim umdan ho chu Lelen koma asei tan ahi. Mangchan jong Lelen koma, Boi, nanu le ken nidan khat jeng jong kagel min lhon na phat aum ding katahsan poi. Napen nikho seh le nanun dama khatvei beh nei kimuto sah un. Chutile kahin lo umin kigel tange tin Pathen anga phat seh in nageldoh jinge. Tin thudang seibe thei talouvin anuh gui abingin akinuh den tan ahi. Lelen in jong lhase pum le mitlhi pumin Mimin chu aven. Kaneo a pat nu le pa neilouva hinkho kahin man ahin. Pathen anga kataona chu khatvei beh hijongle nei kimuto sah un, chutengle thi ding hijongle khoh kasa tapoi. Tunin kataona asangin vangsetna chung hijongle eikimuto sah tai. Tuni chan geiya kei jaolouva ichun le ju nen vetsui jeh in kakipah e. Maban jongle kei jaolouva ichun le ju nen vetsui ding kakinepna nachunga alen e. Tin akihei mangin anu apa chu aven, nang le kei umkhom ding vang phat le nikhon eiphal lhon poi atin, gari chunga akaldoh tan ahi. Nengboi in jong kham ding tile asen atoi a pat a anglum a ahin khoukhah lou ahijeh chun khamna ding tha anei jou pon, hichun ajipa koma, kap pumpum in, He u, ichapa khu kham in eidalhah kit ding ahitai, ichapa khu kham in, atin. Mangchan jong Lelen koma, Boi, lungneo hih in, ken jong kabol thei chasun kabol a, jail a kon kaladoh a iumkhom thotho diu ahi. Tuta din vang umkhom thei poute, atin. Lelen jong kamcheng khatcha jong keh louvin athip chet jengin ahi. Mangchan jong Inspector phaten nin vetsuipi in atin. Inspector pan jong henge sir atin akipatdoh tauvin, chuin amaho jong lunghimo tah in inlang ahung kile tauvin ahi. Kikim le apa jong in ahung lhung lhon tan ahile, Kikim anu thah nu chun Kikim amumu a chun lungdong tah in aven, chuin lunghang tah in, Numei inlam loulam don louva hoiya nava lele a hitia police toh itoh boipi dia nakhan ham? Idia insung jum le mai momo nadia nakisah ham, atin. Kikim chu ahin jon lut in avogo tan ahile, amasanga chun ajipa chu ahung dingin, chuin aman jong lungdong tah in aven, ajipan jong lunghang tah in, Tuchan geiya kacha chunga nakhut nalha got nalai ham, nang hi kalungset set le naval cheh cheh e, atin. Aman jong engse tah in, O, iti kah a nachanu ngainat nalungthim hung kon ham? Hiche jum le ja helou nachanu hin ipi naseipeh ham, atin. Kikim pan jong lunghang tah in ajinu ngeiphe chu abehpeh tan ahi. Nang hi mi lungse beh jong nahilou pi chu, nang gitlou jeh a kacha toh jong kakikhen a, jum le ja hijat kathoh jou nunga kacha chunga jong naga hahem got nalai ham? Ama jong engse tah in anuiyin, Hichan lomlom a nachih vah ding jong kagingcha hih e. Nachapa aum laisea keima tah in kahin kachan gou alo theilou ding jeh a lungthim kabol a, nangma tah in nahin nacha, nangma tah kanodohsah a, napu napa ten nalampi in mun jong nangma tah kajohdohsah a, hiche sum le pai chu keiman kaning kanop a kaman a, hicheho jouse hi ipi dia kabol ham? Kachapan nop asah nadia, mi a-ochat lou nadia kabol ahi. Hicheho jouse hi kachapa dia kabol ahilouleh, anu koiham jong kihelou, keima tah in kahin kacha jong hilou, hiche uicha teni dinga hin bol hen neiti ham, atin ahung eojah tan ahile, Kikim pa jong alung ahang val in akisen in ajinu lang chu ajon tan ahi. Hichun amasanga achapa Lenpu chu ahung dingin ajinun jong engse tah in Lenpu ban chu ol ol a nivei thumvei abengin, Kachapa ahi. Atin Kikim pan jong lunghang tah in, nang le kei tunia pat ikiguijopna imacha um tapoi, nakiche thei ahitai tin aseiyin ahile. Ama jong engse tah in anuiyin. Ka in a kona nei nodoh got chu naya jong chat lou va ham. Najah achat louna le na um thei, achuti loule nache che na ding nakijot thei ahitai. Atin Kikim pa jong ajah acha valin athang tom toh. Aganna thei penin thil ho akihetup lhonin achanu toh chun chedoh dingin aum lhon tan ahi. Chupet tah a chun police gari li le nga ahung kitol lut in gari sunga kona chun numei constable jaonan police hon Lenpu le anu chu aum kol tauvin ahi. Inspector nun jong, "Ma'am, you are under arrest," atin handcuff abupeh got tan ahile aman jong lunghang tah in, "Ma'am, ipi ham kasuhkhel, ipi ham kabolkhel? Mona neilou milham chunga hitia nachon u hi, kol khatvei bol leng nanatohna jong nachan thei ahi," atin kiletsah tah in ahin sei tan ahi. Inspector nun jong lunghang tah in angeiphe chu abehpeh in, MLA, MP ijat toh kihe jongle chun suhkhel nanei ahile law le police ho masanga konin jamdoh thei pon nate. Nasuhkhel nahet nom mong mong ham atin. Haopu toh agu a nakikhut jop ma, khamna thei agu gu a najo a nakivei jong kahet soh kei u ahi atin proof evidence ho toh ahin vetsah tan ahi. Chuseh chu hilou, sum le pai nadei jeh a nachanu jong mi khut a ijat vei ham khat nakijoh doh hitalou atin call recording ho chu ahin ngaisah kit tan ahi. Kikim in call recording a kona chun, masanga mecho a che a Ngampute hon akimat u jong chu, anun sum le pai ana kilah gu a Ngampute hon amat theina dia mecho a asol ahi chu ahin kihet tan ahi. Chule masanga a upa Gogo le aloi ho toh galguh bol ho akikapto u jong chu, anun sum le pai akilah a Ngampute ho aumna aseipeh a, Ngampun galguh bol ho sum le pai a athala a, ama man dinga ahung nauva a u te ho toh kisuto uva kikapto uva ahi jong chu ahin hedoh tan ahi. Hichun Kikim in jong anu thah nu chu chuti lom lom a lungthim set ding lam chu atahsan pon amoh kah den tan ahi. Hichun police hon jong Lenpu le anu chu aman un station langa dingin apui tauvin ahi. Alangkhat langa SP Mangcha le a team ho jong ache uvin Haopu akiselna in a chun aum kol un agaman tauvin ahi. Mangcha jong Haopu koma, "Haopu, kasei dim dim hilou ham, nikhat le kakhut a nung lhah thotho ding ahi kati hilou ham," atin station langa dingin ahin pui tauvin ahi. Kikim le apa jong kholoi achennau in mun a chun ache lhon in ahile, phat sotpi adalhah tah vangun in mun chu ana theng sitsen in ahi. Adalhah til lai uva thil umdan ho toh kikhetna imacha aumpon. Aman jong phat chesa ho ageldoh in alunghel val jeh in ahetlou kah in alhin ana chup tan ahile, achanun mukhante atin akitheh loi in ahi. In jong chu acheng ding beihel in ana kitung nalai in, Kikim in jong, "As, in tah chu o kaden, kalunghel tave," atin lainat tah in ahin sei tan ahile, apan jong po jou talouvin amoh lhilon tan ahi. Aman jong, "Hepa, ipi nati ham?" atile, "Ima katipoi boi, chen che tate," atin ahung doh go lhon tan ahile, ambulance ahung gingin gari ni le thum ahung kitol un aumna lhon in mun a chun ahung kinga tauvin ahi. Gari sunga kon chun Gogo thilong chu ahin dom lhauvin mi khat in documents themkhat ahin choi in amani lang chu ahin nailut in Kikim koma, "Kikim nahi lou ham?" atile Kikim in jong, "Kahi," atin. Mipan jong, "Hiche lai hin sign bol in," tin sign bolna ding lekha ni le thum pen Kikim in jong lungdong tah in sign abol tan ahi. Chuin mipan jong masanga chun Gogo in hiche in mun hi ana kicho in, "Tu masang jep chakhat na chu nang mina akhel ahitai," atin land patta ho chu ape tan ahi. Chuin bank cheque khat jong apen. Gogo hi death insurance a jong jao ahi. Nomination nang mina file kibol ahin hijeh a chu insurance amount ho hi kiclaim na ding tha nanei e, atin ache tauvin ahi. Kikim in jong a upan angailutna le akhoto dan ho chu agel in ahile alaina val in a upa thilong chu akol in amoh kah den tan ahi. Kikim pan jong, "Boi, ima jouse napa kei suhkhel ahi, nei ngaidam in," atin amoh kah den tan ahi. Chuin khosung vengsung mipite kithopina jal in bol dia lom ho abol un avuidoh tauvin ahi. Chuin Gogo thi jou lha thum jouvin Lelen jong apa hapanna jal in a case ho akichai in jail a kona ahung doh in a insung mite toh kipah tah in aum tan ahi. Kikim le Mimin jong singsung mite phatsah dungjuiyin akicheng lhon tan. Leilen in jong aloipa lhahna anei man lou jeh in khonung vainung hijongle alhana achen. Go, nang tabang loipha, golpha, anaote a dinga upa pha, nu le pa a dinga chapha aum kit ding vang katahsan tapoi. Lhaolha selou jenin nomin choldam mai in. Nikhat le somai kima pa koma kimu kit ding ngahlel pumin kan lha e, atin. Atin a insung mite toh Kikim le apa pannan lhahna khat agabol un ahi. Amahon jong abol diu ho abol chai un inlam jona ahung kile tauvin ahi. Huilhinun jong pahcha le thingna louna ho ahin semkhomin Gogo lhan chunga abung lha tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit ute.